Merhaba, Besit Adana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için müthiş bir brioche ekmeği tarifimiz olacak. Bunu isterseniz hamburger ekmeği yapabilirsiniz, poğaça yapabilirsiniz, istiyorsanız tost ekmeği yapabilirsiniz. Size kalmış. Gerekli tüm malzemeler açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yapılışına geçecek olursak da öncelikle 9 tane yumurtamızı, gramaj ölçüyorsanız yaklaşık 450-500 gram yumurtamızı kırıyoruz ve ayaklı mikserimizi alıyoruz. Bu daha kolay olacak. Etraf yağlanabilecek çünkü bu işlemde çok fazla tereyağı kullanacağız. Yumurtaların üzerine 40 ml süt ve 38 gram, 35 gram arası da maya ekleyip biraz çırpmaya başlıyoruz. Mayamızın üzerine de 75 gram şekeri ekliyoruz. Bu çırpma işleminden sonra 750 gram unumuzu ekleyeceğiz. Kenarlarda kalan kısımları spatula yardımıyla alıp tekrar karışımın içine koyabilirsiniz. Siz unu ekledikten sonra zaten yüksek ihtimalle tabanda biraz bir şeyler kalacak. Onları da ara sıra böyle spatulanızla almayı unutmayın. Ununuzu birkaç bölümde eklemenizi tavsiye ederim. Yoksa etrafa çok dağılır. Onu önlemek için birkaç partta bölümde eklemeniz daha iyi olur sizin için. Bu uzun sürecek bir yoğurma işlemi olacak. Çünkü önce hamur tutacak. O hamur iyice kabın kenarlarından çıkmaya başladıktan sonra tereyağınızı ekleyeceksiniz. Tereyağı yiyene kadar tekrar karışacak. O kabınız restoran büyüklüğünde olmadığı için hamurunuz kabın dışına taşmaya çalışacak. Siz onu geri itmek için durduracaksınız. Efendime söyleyeyim, sonraki ucuna karışacak, en üste çıkmaya başlayacak hamurunu, sonra onu tekrar bir geri koymak için durdurup tekrar orayı yırtıp tekrar içine sokacaksınız falan, ama en sonunda müthiş bir ekmek olacak. Güvenin, tüm bu angaryaya kesinlikle değiyor. Yaklaşık 6 aydır sizinle video paylaşıyoruz ve cidden değecek bir tarif bu tekrardan. Her zamanki gibi diğerleri de öyle zaten. Değmeyecek bir tarif henüz paylaşmadık. Umarım paylaşmayız. Siz izlemeye devam ettikçe biz değecek tarifler paylaşmaya da devam ederiz. İyi ki varsınız. Söylediğim gibi hamurunuzu dipten de almayı unutmayın spatulanın yardımıyla. Ve yüksek ihtimal çengele de takılacaktır hamurunuz. Yukarı kayacaktır. O yukarı kaydığında demire ulaşmamasına dikkat edin. Çünkü oralar genelde yağlı olur. Hamurunuza simsiyah yağ bulaşır. Onu istemiyoruz. Hamura tek girmesi gereken şey tereyağı. Tereyağı da bol bol girecek. Bu bayağı yağlı bir tarif olacak. O yüzden eğer elle hamura tereyağı katmaya çalışıyorsanız biraz yorucu ve sıkıcı olacaktır. Şimdiden uyarayım sizi. Fark edeceksiniz ki hamurunuz önce sert bir hamur olarak olacak, yağsız olduğu için. Daha sonra siz yağı ekledikçe böyle yumuşacık, böyle tam oynanabilir bir hamur gibi olacak, ama oynamayın. Sonuçta yemek için yapıyoruz bu ekmeği. Tüm tereyağını yedirdikten sonra hamurunuz buna benzeyecek. Elinizde böyle kayacak, çok hoş bir yumuşaklığı olacak. Biraz daha oynadığınızda hamurunuzla zaten olmuş olduğunu fark edeceksiniz. Hamurumuzu yaklaşık 1-2 saat diyeyim, ama siz havalar soğuduğu için zaten 2 katına çıkana kadar sıcak bir alanda bekletin. Mümkünse dolaba koyun ve 1 gün boyunca bekletin. O zaten dolapta ufak ufak büyümeye başlayacaktır. Dolaba koyduğunuzda daha güzel olduğunu söyleniyor bu brioche'un. Ben de tam denemedim. Bir kez okulda denemiştim ama benimki aşırı sert olduğu için kullanamamıştım. O yüzden nasıl olduğunu bilmiyorum, ama dolapta yapılan brioche'lar daha iyi oluyor ve daha güzel şekil alıyor. Onu biliyorum. Çünkü içindeki tereyağı biraz daha soğuyor ve daha rahat şekillendirmemize yardımcı oluyor ve diye hemen bozulmuyor fırında yaptığınızda. Yani erimiyor içindeki tereyağlar ve düzleşmiyor. Biraz daha kabarıklığını koruyor. Ben hem burger ekmeği yapacağım için hem de böyle bir tost ekmeği gibi somun ekmek yapacağım için ikiye böldüm bunu ve böyle bir kek kabına aldım daha çok tost ekmeği yapmak için. Çok kabaracak bu, size şimdiden onu söyleyeyim. İçinde sonuçta neredeyse 40 gram maya var. Aşırı fazla kabaracak. O yüzden bu 2 katına çıkmadan böyle tam zaten neredeyse gördüğünüz gibi kabı doldurdu. Eğer böyle ufak bir kabınız varsa, eğer kapaksız bir kabınız varsa çok fazla bekletmemenizi tavsiye ederim. Çünkü taşıyacaktır zaten fırında da kabaracağı için. Burger ekmeği yapmak içinse bir parça alıp böyle yuvarlayacaksınız. Burger ekmeği videolarımızda olduğu gibi öncekinde. Onlar da kabarana kadar sıcak bir ortamda bekletip pişireceksiniz. Yani istiyorsanız direkt fırına da atabilirsiniz. Ama ben size yine bir 15-20 dakika boyunca böyle bir sıcak ortamda bekleyip öyle fırına atmanızı tavsiye ediyorum. Yani 180 derecede böyle bir 25-30 dakika içinde pişmiş oluyor. Ama siz zaten emin olmak için şöyle bir bıçak batırıp eğer içinde hala bir hamur geliyorsa zaten olmamış demektir.
Ve gördüğünüz gibi somun ekmeğimiz çıkmış olacak. Bu ortadaki yarılma niye diye sorarsanız sonradan eklediğim parçayı çok iyi karıştıramamışım. Mayasını çok bozmak istemediğim için çok karıştırmak istemedim onu yoğurarak. O yüzden öyle bir taşma oldu ama bu önemli değil. Sadece fotoğraflarda kötü gözüküyor. Ona sıkıntı etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.